Россияға үле кихікіға арылар кемеден аттағы үле жарманкатын етінен қаңаласқа сүйістен тақса үле местетін білігінерер тәрәйін болла. Покровский куракка культура урагайгар тереллибит жарбанкага 14 үле бере чыктынна. Олар истергер улустағы өрек салалтата, Дживот коммунальный қахайыстыба, Рик Автодор, Айтын Сыпра технологиятын колледжа, онада тыттар үлені қамнағы сырдаттылар. Орды кәлбәк үлехекке өрек салата надерін әттілер.